Les éditions Télème présentent un enregistrement intégral de La couronne d'eau dorée de Jennifer L. Armentrout, lu par Charlotte Gagnor. À tous les héros et toutes les héroïnes, le personnel médical, les intervenants d'urgence, les travailleurs essentiels et les chercheurs qui ont œuvré sans relâche jour après jour pour sauver des vies et garder les magasins ouverts partout dans le monde au péril de leur vie et de celle de leurs proches. Merci. Chapitre 1. Baissez vos armes, ordonna la reine Eloana. Ses cheveux d'onyx brillant sous le soleil, tandis qu'elle posait un genou à terre. L'émotion pure qui émanait d'elle s'infiltra dans les dalles des chambres de Nyktos en un flot amer et brûlant, suintant l'angoisse et une sorte de colère désespérée. Il s'étendit dans ma direction, fourmillant sur ma peau et titillant cette chose primitive à l'intérieur de moi. Et agenouillez-vous devant la dernière descendante des anciens, celle qui détient le même sang que le roi des dieux. Agenouillez-vous devant votre nouvelle reine. Le sang du roi des dieux? Votre nouvelle reine? Rien de tout cela n'avait de sens, pas plus ce qu'elle disait maintenant que quand elle avait retiré sa couronne. Mon souffle trop court me brûla la gorge, tandis que je contemplais l'homme qui se tenait aux côtés de la reine d'Atlantie. Le front du roi aux cheveux blonds était toujours ceint de sa couronne, mais les os qui la constituaient étaient restés d'un blanc éthéré, contrairement à l'or resplendissant de celle que la reine avait déposée au pied de la statue de Nyktos. Mon regard se posa sur les horribles restes éparpillés sur les dalles à l'origine immaculée. J'étais responsable de ce carnage. J'avais ajouté leur sang à celui qui était tombé du ciel, et il s'insinuait à présent dans les veines du marbre. Pourtant, je ne voyais rien ni personne. Je n'avais Dieu pour rien d'autre que lui. Un genou toujours posé à terre, il me regardait entre les lames croisées sur sa poitrine. Ses cheveux humides, d'un noir bleuté sous le soleil atlantien, bouclaient sur la peau mate de son front. Des marques rouges striaient ses hautes pommettes anguleuses, la ligne fière de sa mâchoire épousant le dessin de cette bouche qui m'avait brisé le cœur. Avant de recoller les morceaux avec la vérité. Ses yeux d'ambre étincelants rivés aux miens et totalement immobiles dans cette position de déférence au point que je me demandais s'il respirait encore, il me rappelait le lion des cavernes, farouche et magnifique, que la reine Ileana gardait en cage. Je l'avais aperçu un jour que je visitais son palais. Sample complete. Ready to continue?